Herkese selamünaleyküm, herkese merhabalar arkadaşlar. Favori videolarla devam ediyoruz. Şimdi şöyle diyelim arkadaşlar. Arabanın normal seyir esnasında değil de kasislere girdiğinizde hani o tümsekler olur, kırmızı ışıklarda olur, yaya geçitlerinde olur. Kasislere girdiğinizde veya başka bir yerden geçerken böyle çok hafif bir şekilde geçerken gacırt gucurt arka taraflardan ses geliyor. Gacırt gucurt. Kart kurt kart kurt böyle yani bu tip ses diyelim buna. Böyle ses geliyorsa arkadaşlar bildiğiniz gibi her araçta olabileceği gibi Hyundai Accent Blue araçta da böyle bir ses duyabilirsiniz. Burada ne yapıyoruz arkadaşlar? Bunun gelme sebebi öncelikle ne? Bakın arkadaşlar öncelikle şunu diyelim. Burada arkadaşlar şu şekilde helezon yaylarının hem üst tarafında şöyle bakın şeyleri var. Körükleri, bunlar helezon yayları bunlara temas ediyor. Bunlar hem aşağıda hem yukarıda. Bunlar da zamanla, bakın zamanla malzemenin yıllar sonra o yüzeysel kauçukluğunu kaybediyor. Ayrıca yay buraya basmaya, yüke girdiğinde kacırt kucurt demeye başlıyor. Bunlar ötmeler başlıyor yani kısaca. Bunlardan kurtulmanın yolu arkadaşlar. Ben sürekli ara sıra hani gösteriyorum. Diğer videolarımda da belirtiyorum. Şöyle silikon spreyi. Ne yapıyoruz? Bu tabla arkadaşlar bunun kesinlikle zarar yok. Bakın bunu kaldırıyoruz. Şu alt taraftaki kavşağa bakın. Şu şekilde uyguluyoruz. Şu yukarıdaki şeye de uyguluyoruz. Bakın içine sıkıyoruz. İçine sıkıyoruz. Bunun bir zararı yok. Bu gacık gucuk olayları tamamıyla arkadaşlar bu helezon yaylarından geliyor. Bu kafaları yağladıktan sonra emin ol o gacırttı gucurttu olaylar tamamıyla gidecek. Bu silikon sprey orayı besleyecek. Aynısını aşağıda yaptım. Bunun çok faydasını görürsünüz. Yapmanızı tavsiye ederim. Burada genel durumu arkadaşlar şöyle kontrol ediyoruz. Ne yapıyoruz? Aynen buradaki şu gövdedeki torsiyona kadar bakabilirsiniz. Tekerde bir sallantı var mı? Amasörde bir sallantı var mı? Şuradan aşağı kauçuğunu falan kontrol ediyorsunuz. Herhangi bir şey yok araçta. Genel kontrolünü yaparsınız. Bu şekilde helezon yaylarını yağlayın arkadaşlar. Sorunuz hallolacaktır. O gacırtlı gucurtlu sesler gidecektir.